Matthew chapter 21, verses 33 to 46. Chānjam tui khangatei akhala nganālu. Shimva akhana drakhā yāmgui akha sāi, kala chi kuimareida ban sāhai. Alung chili drakhā ru shurkhavai akhula chuihai. Tarong kachui akhala sāhai. Chiwui thili ana khamasābingli lui masat mihailaga ngalei katāvali thuihaowa. Drakhā thei kaphā atam kharā tharan, raobingli yāmgui khamasābingwui eina awui sharuk athei khuikhavai chihovai. Kha khamasābing china awui raobing chili tukhuilaga akhali shao, khangatei akhali sāthathao, kala khangatei akhapāli ngalunggui eina horthathaowa. Ana kharewuili chungmeida khangatei raobing chihovāluishita, kala athumna raobing chilila khareli kasā tākam eina sāluishita. Naomeikapta athumna anaomayarali khayāshira da hānglaga anaomayarali chihovai. Kha khamasābing china anaomayarali kathei eina athum khalatta hāngngaroka, hiya shimlui kāki kachi china, rālu, ali shaothathailaga awui shimlui kat chi ithum khuihaosa. Chieina athumna ali tukhuida ali yāmguiwui eina shimen shoklaga shaothathaowa. Akhava chi kharā tharan khamasābing chili ana khi sāra khala? Athumna ngahānkai, ana makaphābing chili sāthatser haora, kala yāmgui chi athei khamatei atamli tazak eina awui sharuk miki kachibingli masāvāngasakra. Jishuna athumli hānga, Kathara lairikli kapikahai nathum mapārangla? Shim kasābingna horkahai ngalunggui chi achithekwui khamakoka ngasāhaira. Hi Prohowui otsakna. Ithumwui weekendli hi matakhak hai. Chiwui vang eina ina nathumli kahāngna, Varewui wungram chi nathumwui eina khuithuihailaga athei mathei khangasaka yur akhali mihaora. Ngalunggui hiwui tungli tākatunga a chi kazei kaikazamra. Kha ngalunggui china tākaza a chi akha akha ngasāhaora. Chieina pāngmon akhokabing eina Phariseebingna awui chānjam tui chi shālaga athumwui maramli khamatuina da theikhuihaowa. Kha athumna ali tukhuikhavai sālala mi kachungkhana ali ngacheehaowa, kajiya athumna ali marān akhana da khui. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.